Hola YouTubers, es un nuevo video para el canal Los Tres Hermanos Locos. En este video vamos a hacer cómo hacer slime. Y Toño va a decir los ingredientes. Okay, vamos a necesitar colorantes alimenticios. Vamos a necesitar colorantes, brillitos y glue escolar o que sea pegamento. Y vamos a necesitar Detergente. detergente. Tide. Estamos usando Tide. Nosotros estamos usando Tide. Pueden usar el que quieran, pero tiene que ser detergente. Pero en este Pueden caso usar también polvo. vamos a usar Tide. Lo primero que van a hacer, vamos a echar el glue. Le pueden echar la cantidad que quieran. Sí. Depende de cuánto slime quieran. Moco, así como lo llaman. Y el plato y una cuchara más necesita ser fundido. Ok, cuando le echan el pegamento, luego le echan el colorantes, el que quieran. Yo voy a hacer el rojo. Voy a hacer verde. Después van a mezclar. Muy bien. Ahorita venimos y regresamos. Ok, ahora que ya esté listo, ¿qué tiene que quedar? El rojo. Ok, después, si ustedes tienen brillitos, Voy a hacer el rojo. Yo voy a nosotros. hacer. Si ustedes tienen, pueden usarlos, solo los podemos echar ahorita. Yo voy a usar el gold, entonces voy a usar el rojo. Entonces lo echamos. Ok, y ahorita regresamos cuando ya esté listo. Eso, ahora ya está listo. Eso sí tienen que ver. No se verá a lo mejor el brillito. Ahí está. Luego Okay. le tienen que echar el Detergente. No le echen mucho porque si le echan mucho duro. te va a poner duro. Como una roca y ya no va a servir. Ajá, para nada. Échenle poco a poco. Y eso va a hacer como que se haga un poquito durito. Mezclan. Y mira, tiene que quedar como más o menos así. Pero le falta más detergente, eso por eso. Así va quedando. Si ustedes ven que está así como sucio, echen el slime así como redondo y lo va limpiando porque lo va recogiendo. Si quieren que quede limpio, pues lo más lo echen a redondo. Entonces no se pregunta. Tienes que echarle mucho porque tú ya hace mucho glue.
ahorita regresamos cuando ya esté casi listo eso. Ahora vamos a Así continuar. quedaron. Cuando lo estén usando, así como cuando van a sacarlo, usen su mano y jueguenlo un poquito para que se les pegue en la mano y hagan así, Despegue. para que se despegue de la mano. Y así tienen que quedar. Si usan mucho glue, tienen que usar más detergente. Como así ahorita lo está haciendo Brenda. Que tuvo mucho y el mío más es chiquito. Yo no tuve que usar mucho detergente. Así tiene que quedar el glue. Digo, el slime. Dije glue. Y ahora ya se puede ver más ya se puede ver más los brillitos. Están ahí. Ok. Así tienen que quedar. Eso es todo. ¿Para qué? Porque si tú lo dejas que se seque, esto se va a hacer como una roca, no lo puedes dejar así mucho tiempo que esté afuera, que se seque. Vas a necesitar una bolsa, o algo que lo pueda cubrir, que no le Entre el aire. Es lo que necesitamos. Ahí que regresamos. Ok, ya están listos. El mío, yo hice rojo y azul. Los míos son verdes. Este salió un poquito mal. Se ve como así. Este es azul. Ok, si van a hacer esto, pueden ponerle su nombre porque a lo mejor no sabrán de quién será. Pueden usar, eso sí, ponerle su nombre. Ok, Eso es todo. Pueden suscribirse a nuestro canal. Le pueden dar like. Pueden escribir retos o cosas que quieren que hagan, que nosotros hagamos. Comenten. Y tenemos otro tutorial que está subiendo a YouTube. Es cómo hacer cupcakes. Nosotros los hicimos. ¿Qué más? Eso es todo. Ok. Bye.